Bırak elindeki silahı. Silahını bırak dedim. Ellerini başının üstüne koy. Sakın hareket etme. Uzat ellerini. Ne yaptın sen kardeşim? Ayarladın mı? Ne güzel. Tezgah hazır mı? Eyvallah. Eyvallah. Abi. Ha bir tane. Ne işler çeviriyorsun sen? Bir şey çevirdim yok yavru ceylan. Ekmeğimin peşindeyim. Her gece çıkıyorsun, sabah hırsız gibi giriyorsun. Başına bela almıyorsun umarım. Benim başımda Yaman Günaltay'dan daha büyük bir bela yok. Olamaz da. Sen benim için sadece ona dikkat et yeter. Murat, Abi koş. ne oldu lan? Abi salonu polisler bastı. Ne diyorsun oğlum sen? Ha valla bilmiyorum. Ben direkt uzadım. Telefonu falan da bıraktım zaten. Hadi gidelim. Sen babama dikkat... Zafer! Ne oluyor yine? Çocuk içeride. Çıkarın lütfen. Ergin git çıkar çocuğu odadan. Beni böyle görmesin ama. Konuşma. Ergin dediğimi yap. Çocuğu çıkar. Oğlum. Güneş. Korkma oğlum. Baba çok korktum. Neden açmadın kapıyı? Tamam oğlum korkma geçti. Açamadım kusura bakma. Bak sen polis amcayla şimdi ofise çık. Olur mu? Beni orada bekle. Ben de bir şeyler konuşup geleceğim. Hadi. Ama baba. Tamam oğlum merak etme. Hadi buradayım bak. Merak etme korkma. Siz şikayetçi misiniz delikanlı? Sana soruyorum. Konuşsana. Şikayetçi misin değil misin? Değilim. Ne? Kerem ne diyorsun? Adam sana silahla saldırdı. Ne demek şikayetçi değilim? Bana silahla falan saldırmadı hala. Silah onun değil. Peki kimin o zaman bu silah? Size soruyorum. Kimin bu silah? Kahretsin. Kerem aç şu telefonu. Vallahi soyunma odasında bir köşede buldum ben silahı. Yukarı ofise çıkartıyordum. Sonra o geldi. Birden tartıştık. Hayır, öyle bir şey olmadı. Ben saldırdım ona, öfkeliydim. Kerem ne diyorsun sen? Doğruyu söylüyorum hala. Ben saldırdım ona. O vurmadı bile bana. Kesinlikle şikayetçi değilim ben. Neyse. Balistik incelemeden sonra kimin olduğu ortaya çıkar. Ruhsatlıysa tabii. Memur bey hayrola? Siz kimsiniz? Ben bu salonun sahibiyim. Mevzu nedir? Onu biz de anlamaya çalışıyoruz. İçeri girdiğimizde beyefendiyi elinde silahla gördük. Silah mı?
Ne diyor bunlar? Beyefendi silah temizlik yaparken bulduğunu söylüyor. Sizin mi silah? Ben toptan tüfekten anlamam memur bey. Zaten buraya gelenler de anlamaz. Ben burada sporcu yetiştiriyorum efendim. Ulan Fırat, sayende salonumda silah da bulundu. Başka daha ne var? Ha? Ne var? Baba ama yani şimdi herkesin içinde de anlamadan... Karışma! Baba. Karışmayın dedim. İsmimizi yerle bir etmek için daha ne yapacaksın Fırat? Daha ne yapacaksın? Beyefendi sakin olun. Hanımefendi sosyal hizmetlerden geliyor. Değerlendirme yapacak. Fırat Bölükbaşı sizsiniz değil mi? Evet benim. Oğlunuz Güneş ve sizinle ayrı ayrı görüşmek istiyoruz. Tabii. Görüşün de niye? Oğlunuza maddi ve manevi yönden bakamadığınız yönünde bakanlığımıza şikayet var. Durum tespiti için geldik. Ne durumundan bahsediyorsunuz hanımefendi anlamıyorum. Suna Hanım'ın şikayeti üzerine durumu yerinde görüp sizin ve oğlunuzun ifadelerini dinleyeceğiz. Raporlayıp bakanlığa sunacağız. Sonrasındaki sürece mahkeme karar verecek. Mahkeme mi? Mahkeme neye karar verecek? İnanın bakın hiçbir şey anlamıyorum. Lütfen söyleyin. Oğlunuzun devlet korumasına alınıp alınmayacağını. Oğlumun devlet himayesine alıp alınmayacağını mı? Kerem neredesin? Yaman salondayız Tansel abi. Ay aman anladık Serhat ya. Of. Yok devlet korumasında kalmışlarmış. Yok yetimhanede büyümüşlermiş. Tamam gına geldi artık kapat. Öyle kapat deyince kapanmıyor işte Mücella. Gerçek bunlar. Zor geçti çocukluğumuz. Hele abiminki. Ay Allah'ım ne abiymiş arkadaş. Bir bitmedi dönüp dolaşıp yine abiye geldik. Abi de abi. Öyle işte. Abim yaptığı iyiliği söylemez. Ya kimsenin başına kalkmaz öyle şeyleri de. Of Mücella olmadı böyle ya. Vallahi diyorum bak sanki el gibi oldu ya. Yani resmen yok sayıyormuşuz gibi olduk abimi ya. Kanıma dokunuyor. Ay Serhat delirtme beni lütfen. Daha ne yapacağız? Ne yok sayması Allah aşkına? Ay, ömrümüz boyunca omzumuzda mı taşıyacağız biz bu insanları ya? Oldu olacak boşaltalım evi. Gelsinler yerleşsinler biz de çoluk çocuk hep beraber gidelim otogarda yatıp kalkalım. Tövbe tövbe Allah korusun ya. Ya Serhat. Sen ne geviş getiriyorsun? Ha? Ne konuşuyorlarmış ufacık çocukla? Ne soracaklarsa bana sorsunlar bana. Oğlum benim hasta. Kaldıramaz bu kadar sıkıntıyı. Murat Bey sakin olun. Prosedür böyleymiş. Duydunuz siz de. Ya ben anlamam dinlemem. Bildiğim tek bir şey var. Oğlumu benden kimse alamaz. Ya bir sakin olsana kardeşim sen. Kafkas. Bir rahat olsana ya. Kim alacak ya Güneş'i bize? Kim alabilir ya? Kim? Bak takılma bunlara. Ya neyine takılmayayım Zafer neyine takılmayayım? Bir de gitmiş şikayet etmiş bizi. Canımızla uğraştığımız yetmiyormuş gibi bir de bunlarla uğraşıyoruz. Kafkas. Ama yani bak ben sana bir şey söylüyorum. Bana güven diyorum ya. Ya Zafer. Yeter artık Fırat! Öfkene hakim olacaksın. Bu öfkenin, bu inadının bedelini 7 yıldır çekiyoruz. O zamanlar kendine hakim olamadın. Hepimizin hayatı bitti. Bak, o senin oğlun. Sen bir babasın. Eğer öfkene hakim olamazsan onun hayatını da bitirirsin. Kerem hadi dışarı çıkalım biz. Güneşciğim, bir şey soracağım sana. Siz niye burada kalıyorsunuz? Eviniz yok mu sizin? Var ama Arsin'de. Amcamlarda kalmıştık ilk başta. Ama yengem beni istemedi. Beni seviyor aslında. Evleri küçük ya. Ondan yapıyor. Siz kısmayın ona. Amcanlardan sonra doğruca buraya mı geldiniz? Hayır, otel diye bir yerde kaldık ilk önce. Bizden önce Temel Reis kalmış meğerse. Nereden anladın? Çok kötü kokuyordu. Babamı sordum, ıspanak kokusu dedi. Duvarlar küflüydü yani. Evet biliyorum ama sakın babama söyleme.
Hem ıspanak olduğunu düşünmek daha güzel. Sonra ne oldu peki? Niye çıktınız otelden? Paramızı çaldılar. Sonra biz deniz altında kaldık. Denizaltı? Yani böyle para çekilen yerler var ya, kartı sokuyorsun, para veriyor, düğmeleri var. ATM kabinlerini diyor. Evet efendim. Oranın denizaltı olduğunu mu söyledi baba? Evet. İsteseydik gemi de olabilirdi. Ama denizaltı daha güzel. Bir sürü balık gördük. Biraz ıslandım, üşüdüm ama olsun. Ne kadar kaldınız o denizaltının içinde? Sabaha kadar orada uyuduk, balıklarla birlikte. Güneşciğim, yakında aynı soruları tekrar soracağım sana. Eksiksiz hepsini anlatırsın yine, değil mi? Hiçbir şey saklamazsın bizden. Hı? Önce buraya gelip adamla kavgaya tutuşuyorsun. Sonra adamı polislere karşı savunuyorsun. Aklını mı yitirdin sen? Ya anlattım ya içeride. Ben çıkardım kavgayı. Sorun yok. Ne demek sorun yok Kerem? Adam sana silah çekti diyorum. Ya o adam bana silah falan çekmedi. O silahı ben getirdim. O herifle bilgisi yok. Silahı ben çektim. Oldu mu? Tamam mı? Hayır tamam değil. Olmadı. Ne demek silahı ben çektim? Ne demek silahı ben getirdim ya? Ne işin olur senin silahla? Nereden buldun onu? Ya buldum işte bir yerden. Kurcalama. Suna, ne oluyor burada? Tansel tam zamanında geldin. Allah aşkına konuş şununla. Adam Kerem'e silah çekti. Kerem hala silah benim diyor. Suna Hanım, bakar mısınız? İmzanız gerekiyor. Tamam geliyorum. Bu konuyu daha sonra konuşacağız. Suna Hanım da geldiğine göre. Nereye imzalamam gerekiyor? Senin ne işin var burada? Niye geldin? Sakin olacağım. Suna nişanlım olur, Kerem de yeğenim. Küçük bir sorun varmış. Onu halletmek için geldim. Ben senin sorunları nasıl hallettiğini çok iyi bilirim. Hadi al nişanlını. Yeğenin de burada. Hadi çık git. Bir daha da bu salonun eşiğinden adımını atma. Benim işim bittiyse gidebilir miyim? Tabii ki Suna Hanım. Mahkeme celbi gelecek size de. Şikayetçi ve şahit sıfatıyla iştirak etmeniz gerekir mahkemeye. Elbette. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Suna. Sorun yok. Ben hallederim. Ne var? Ne istiyorsun? Neden yaptın? Güneş için. Oğlunun kurtulmasını istemiyor muydun? Kurtulacak işte. Peki sen vicdanından kurtulabilecek misin? Bilmem. Sen söyle. Bu konuda benden daha tecrübelisin. Abimi öldüreli tam 7 yıl oldu. Kurtulabildin mi vicdandan? Hayır. Tek bir saniye bile. Hemen eve geliyorsun, bu konuyu konuşacağız. İşim var, bakarız. Ne demek işin var Kerem? Eve geçiyorsun dedim. Ben de bakarız dedim. Rahat bırak çocuğu gitsin. Stres yapmıştır şimdi, sonra konuşursunuz. Ne demek rahat bırak Tansel? Görmüyor musun olanları? O silahın hesabını verecek bana. O silah benim de maalesef. Ne? Evet, doğru duydun, silah benim de. Ofise girip almış gizlice. Ne demek benimdi Tansel? Çıldırdın mı sen? Tamam, sakin ol. Ruhsatlı silah, merak etme, halledeceğim ben.
Ne olacak şimdi? Panik yapma Suna, halledeceğim ben, gel. Güneş. Bak sabah koşa koşa geliriz burada hep birlikte kahvaltı yaparız. Anlaştık mı? Babam burada yalnız mı kalacak şimdi? O lüzumsuz Zafer amcan onun yanında, merak etme. Nesli, ben kapıda bekliyorum. Hadi al çocuğu gel hadi. Tamam baba sen git. Biz de geliyoruz değil mi? Bu saatte genç bir kızı yalnız göndermezsin değil mi? Yanıma gel de koru beni hadi. Nasıl koruyayım ki, çocuğum ben. Aa, sen şampiyon değil misin ya? O babam, ben kaptanım. O zaman kaptanım. Kaptanlığın hakkını vermek lazım. Hadi gel yol göster bize. Soyunma odasında bir köşede buldum ben silahı. Yukarı ofise çıkartıyordum. Sonra o geldi. Birden tartıştık. Hayır, öyle bir şey olmadı. Ya o adam bana silah falan çekmedi. O silahı ben getirdim. O herifle bilgisi yok. Hayatım, iyi misin? İyiyim. Tansel, Efendim? Kafkas silahı soyunma odasında bulduğunu söyledi polislere. Yani Yani Kerem'i korudu işte. Niye yapsın ki böyle bir şey? niye yapacak Suna? Bizi etkilemek için. Hem bizi hem Kerem'i. Aklı sıra şikayetini geri al diye yapıyor. İçini yiyor değil mi? Ben bu çocuğu babasından ayırıyor muyum diye düşünüyorsun. Suna, sen ne yapıyorsan Güneş için yapıyorsun. Senin sayende Güneş'in ikinci bir şansı olacak. Ben bugün Kafkas'ın karşısına çıktım baba. Bir adım kalmıştı tetiği çekmeme. Senin gibi bir şampiyon olmak için yemin etmişken... onun gibi bir katil olacaktım az kalsın. Ama sana söz veriyorum baba. Bir daha öfkeme yenilmeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun baba. Ne pahasına olursa olsun o ringe çıkıp gerçek bir şampiyon gibi dövüşeceğim. Sana söz veriyorum. O kemeri sana geri getireceğim baba. Kafkas ne yapıyorsun? Sakin otur. Sakin. Sakin ya. Sakince düşünelim. Ne yapıyorsun? Sakatlayacaksın kendini. Oğlum alacaklar Zafer. Ya kim alıyor? Nereye alıyor ya? Alamazlar. Çözeceğiz diyorum sana. Merak etme. Nasıl çözeceğiz ha? Nasıl çözeceğiz? Ulan sen Kötüsü'nün maçını hatırlıyor musun? Ha? Herkes ne dedi? Kafkas yıkıldı dedi. Değil mi? Knockout oldu dedi. Bu adam kalkamaz demediler mi? Dediler. Peki sen nasıl kalktın? Nasıl kalktın ulan sen? Hiç yıkılmamış gibi kalktın. Gene böyle kalkacağız, anladın mı? Kalkacaksın. Biz seninle omuz omuza vererek kaç tane derde sırtladık. Şampiyon. Bir round daha. Güneş için. Oğlun için. Bir tek round daha. Baba. Baba. İyi misin sen? İyiyim çok iyiyim. Polis salonu basıyor. Salonda silah bulunuyor ve ben çok iyiyim Nesli. Bak ben çocukları sokaktan, yetimhaneden topluyorum,
salona getiriyorum değil mi? Ben niye getiriyorum? Onlar suçtan, şiddetten uzak kalsınlar istiyorum. Spor yapsınlar istiyorum. İçlerinde biriken hayata karşı nefretlerini, kinlerini unutsunlar istiyorum. Ama beyimiz ne yapıyor? Salona silah sokuyor ve polis basıyor. Baba lütfen bak çocuk duyacak şimdi. Nesli, ben Kafkas'ı sokakta buldum. Onu evladım yerine koydum. Büyüttüm, evlendirdim. Ondan tek istediğim yani para için, kemer için değil, spor adabı içinde şampiyon olmasıydı. Çok şey mi istedim? Ama o ne yaptı? Pislendikçe, kirlendi. Çamurun dibine battı. Bir de o herif çıktı başımıza. Kim? Tansel denen o herif. Suç onda. Silah sokmak onda. Polis baskını onda. Kavga onda. Bir de bu Tansel'i çıkardı başımıza. Annenlere bir şey belli etme şimdilik. Yok yere endişelenmesinler. Tansel. Ne oldu? Başka sorun yok değil mi? Her şey için teşekkür ederim. Nereden çıktı şimdi? O kadar mahcubum ki sana. Ya, Kerem'in içindeki öfkeyi dizginleyememesini anlıyorum. Ama bu yüzden senin tehlikeye atmasını... bunu kabullenemiyorum. Bak, şunu iyice anlamanı istiyorum artık. Ben sadece senin nişanlın değil, Kerem'in de manevi babasıyım. Sizler bana abimden emanetsiniz, hepiniz. Ve ben ölünceye dek bu hayatta en kıymetlerim sen ve ailensin Suna. Tamam mı? Suna neredesiniz bu saate kadar çocuklar? Birkaç işim vardı anne. Sonra sağ olsun Tansel geldi aldı beni. Peki Kerem'den haberiniz var mı? Arıyorum telefonunu açmıyor. Merak etme Gülten anne, genç delikanlı gelir. Arayıp izin aldı zaten, bizden sıkıntı yok. Ha, iyi o zaman. Geç oldu, bana müsaade. İyi geceler olsun. İyi geceler. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Güneş. Sana bir şey soracağım ama bana dürüst olacaksın. Söz mü? Söz. Yaman dedenle konuştuklarımızı duydun mu? Dinledin mi bizi hiç? Yo, uykum kaçtı sadece. Çok normal. Çünkü ilk defa babandan ayrı kalıyorsun. Üstüne bir de bugün yaşananlar. Ama neyse ki profesör yanımızda değil mi? Profesör hiç ayrılmaz ki benden. Biliyorum. Bak ne diyeceğim. Baban bugün yanımızda yok belki ama... eğer istersen... yani istersen seninle bir günlüğüne anne oğlu olabiliriz. Ne dersin? Sen hiç masal anlatmayı biliyor musun Neslihan abla? Pek sayılmaz ama senin için denerim istersen. Zafer amcanla baban bize mesaj yollamış. Dinlemek ister misin? Kuytu bir ormanın derinlerinden seslendi Bilge Baykuş. O kendini kral ilan eden aslana söyleyin, hayali tahtını almaya geliyorum dedi. Bütün krallık Baykuş'un adını haykırdı. Yaşasın Bilge Baykuş, yaşasın Bilge Baykuş. Ve yıllar sonra çetin bir savaş yaşandı Kuytu Orman'da. Aklın ve gücün savaşı.
kim kazanacaktı dersiniz? Akıl. Evet, doğru bildiniz. Akıl. Bilge Baykuş aklıyla galip gelecekti Aslan'a. Çünkü güç tehlikeydi bazen. Bir yanı hep karanlıktı. Akılsa güneşti. Nerede olursa olsun ışık tutardı evrene. Aydınlatırdı. Tıpkı Kuytu Orman'da yaşananlar gibi. Sizin anlayacağınız Bilge Baykuş aklıyla Kuytu Orman'a güneşi getirecekti. Torba. Ne oldu oğlum bu dolaba? Bilmiyorum hocam, vallahi ben yapmadım. Zaten istesen de yapamazsın. Yani ben kim yaptı bir bilgin var mı diye soruyorum. Bilmiyorum hocam, ben çıkarken yoktu. Bu sabah olmuş herhalde. Ya da dün gece. Acıyor mu? Çok fena olmuş hayatım. Nasıl antrenmanmış böyle? Ben yarın Yaman babayla konuşacağım. Bu kadar yüklenmesin sana. Fırat. Eylül. Bebeği aldırmamız lazım. Bak, idmandan önce doktorumla konuştum. Sağlığın için en uygunun bu olduğunu söyledi bana. Yapamam Fırat. Öl de öleyim senin için ama ne olur bunu isteme benden. Bize bir şans ver. Sana, bana, bebeğimize bir şans ver. Hiçbir şey olmayacak. Güven bana. Eylül. Doktorun gebeliğin tedavini engellediğini söyledi. Ya sana bir şey olursa? Biliyorum, farkındayım. Ama ne olursa olsun ben bu çocuğu doğurmak istiyorum. Bunu ben de çok istiyorum. Hem de her şeyden çok. En büyük hayalimin bu olduğunu biliyorsun. Ama senin sağlığın söz konusu olduğunda benim hayalimin hiçbir önemi yok. Sen benim yanımda ol. Ben bir çocuğun yokluğuna da katlanırım. Fırat. Ben yıllarca yetimhane koğuşumda ağlayarak uyudum. Annem babam beni neden terk etti diye düşünüp durdum hep. Şimdi Allah bana bir evlat nasip etti. Onların bana yaptığını ben çocuğuma yapamam. Ne olursa olsun vazgeçemem ondan. Eylül. Bak. Doktor doğuma bile yetişemeyebilir dedi. Ya sana bir şey olursa? Bana bir şey olursa sen varsın. Sen varken hiçbir şeyden korkmam ben. Ölmekten bile. Fırat, söz ver bana. Bana söz ver. Bana eğer bir şey olursa çocuğumuzu asla suçlamayacaksın. Bana olan aşkını, onun sevgisini de katıp daha çok sarılacaksın ona. Her daim koruyacaksın onu. Bana söz ver. Hadi soyunma odasını temizle. Ha bu arada dolabı da düzelt. Eskisi gibi olmazsa yövmeyinden keserim ona göre. Hadi kalk marş marş hadi. Zafer. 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 Kalksana lan. Bak antrenman başlıyor. Ben gidiyorum. Sen çalıştıracaksın çocukları. Hadi. Salak salak bakma suratıma. Ama yani sabahın köründe kimin çocuğu gelecek buraya boks için baba ya? Sabahın... Zafer hocam günaydın. Ne zaman çalışıyoruz?
Zıkkımı çok Zafer Hoca günaydın. Sabahın köründe gelmiş sanki dünya şampiyonasına hazırlanıyor. Allah'ın torbası. Zıkkım günaydınmış. Halimize bak. Nesli. Nesli. Kızım kalk. Baba. Oo Yaman Hoca. Kahvaltı mı hazırlıyorsunuz? Sana da günaydın kızım. Valla ben hala uyuyorum herhalde. Çünkü bunu anca rüyamda görebilirim. Nankörlük etme. Sanki sana ilk defa kahvaltı hazırlıyorum. Yani yıllar sonra ilk defa diyebiliriz evet. Çenen düştü gene. Paşamı uyandır. Yumurta soğumasın. Paşam. Nesli. Tamam ben gidiyorum. Gürleme hemen gidiyorum. Paşam. Başlayacağım paşana da sana da. Ha. Eşeğin kızı. Tövbe estağfurullah. Günaydın paşam. Güneş. Ne yapıyorsun sen? Nereden buldun bu kutuyu? Yatağın altındaydı. Çorabımı ararken buldum. Kızdın mı bana? Yok hayır kızmadım tabii ki ama... Bak tatlım başkalarının özel eşyalarına izin almadan bakılmaz. Tamam mı? Babamın resmini gördüm içinde. Başka bir şey görmedim. Yemin ederim. Güneş sen okuma yazma biliyor muydun? Bilmiyorum. Adımı yazmayı biliyorum sadece. Onu da babam öğretti. Tamam. Güneşciğim Yaman dede bize kahvaltı hazırlamış. Bekliyor bizi, yapmak ister misin? Ah be şampiyon ya. O eller dolap yumruklamak için değil, rakip yumruklamak için yapılmış. Sosyal hizmetler dalgasını duydum. Üzüldüm yani. Ama bu işin bir çıkışı var hala, biliyorsun değil mi? Boşuna uğraşma Kado. Benim linklerle işim olmaz. Sana ringden bahseden kim? Ya bir yılda burada çalışıp kazanacağım parayı bir gecede alacağım diyorum. Ben başka bir şey söylüyorum. Kafes dövüşü ya. Ne diyorsun lan sen? Başımı belaya mı sokacaksın benim? Ya bela yok. Başını belaya sokacak bir şey olsa ben seni o işin içerisine sokar mıyım ya? Kafkas, çok para var bu işte. Öyle böyle değil ya. Bir maç ya. Bir maç yapacaksın. Ondan sonra çocuğu senin elinden kim alabilir ya? Benim bir işim var. Kalacak bir yerde buldum mu oğlumu benden kimse alamaz. O işler öyle değil maalesef işte. Kafkas, bak sana çok para lazım. Ev tutacaksın, eşya alacaksın, çocuğa huzurlu bir ortam yapacaksın. Yaman Hoca'nın durumu da ortada yani. Adam burayı borçla döndürüyor.
Ya 3 aydır bir kuruş aldığımız yok bizim buradan, biliyor musun sen? Bir maç, bir. Bir maç ya. Bir maç yapacaksın, parayı cebine koyacaksın. Ondan sonra kimseye eyvallahın olmaz. Olmaz. Kafkas, şu dediğimi bir düşün ya. Bir maç. Tamam Kadı, olmaz hadi. Hadi. Baba. Kerem geldi mi? Alo Tansel. Günaydın bir tanem. Kerem'i bulduk. Şimdi salona geldi. Görevli arayıp haber verdi. Ben de şimdi yanına gidiyorum. Oh, çok şükür. Tamam geliyorum ben de hemen. Tamam, görüşürüz orada. Baba, ben Tansel'in salonuna geçiyorum. Annem sorar... Neyse, ben arar söylerim kendisine. Seni çok seviyorum babacığım. Paşam, niye sucuklu yumurtanı yemiyorsun? Beğenmedin mi? Canım istemiyor. Ama o öyle sıradan bir kahvaltı değil. O şampiyon kahvaltısı. Ya. Babana da yapardım. Şapur şupur yerdi. Yedirdim, içirdim, çalıştırdım. Şampiyon oldu işte. Hadi sen de ye biraz. Hadi. İstemem. Babam yememiştir daha. Babam ben olmadan yemek yemez. Hep beni bekler. Neslihan abla. Devlet koruması ne demek? Hani devlet hepimizi korur ya Güneşciğim. Öyle bir şey. Hepimiz demediler ki beni koruyacaklarmış sadece. Yok öyle bir şey. Bir yanlış anlaşılma oldu. Ama düzeldi sonra. Gittiler zaten, kendin de gördün. Bu abi yine gelir ama. Hangi abi? Böyle işte babası ölen. Böyle babamla dövüşmüş babası. Babası ölmüş. İşte o abi. Gelmezler ablacığım. Niye gelsin ki? Babam bağırıyor hep. Hiç sevmiyor onu. Hastanede de bağırmıştı. Ondan nefret ediyorum dedi. Ben de onu hiç sevmiyorum. Korkuyorum ondan. Oo, günaydınlar Kerem Bey. Günaydın abi. Dün akşam bastın gittin, arkanı temizlemek bana kaldı. Kusura bakma. Kusura bakma. Bu mu? Ne diyeyim abi? Ne dememi bekliyorsun? Oyunu aşan işler yapıyorsun artık. Dikkat et, benim de sabrımın bir sınırı var Kerem. Silahımı alıp adam vurmaya gitmek ne demek ha? Ne sanıyorsun sen kendine? Mafya mı? Bir anlık bir şeydi abi. Her şey üst üste geldi biliyorsun. Akif abiyle de konuşunca doldum işte. Akif'le mi konuştun sen? Evet abi. Ne dedi peki? Gerçekleri anlattı işte. Hangi gerçekleri Kerem? Kafkas'ın bilenip maça çıktığını, havluya rağmen babama yumruk attığını, bile bile babamı öldürdüğünü, hepimizin bildiği şeyler ama bu psikolojiyle duyunca delirdim abi işte. Ne yapıyorsun abi? Bir daha bu salona gelmeyeceksin Kerem. Anlamadım.
Gayet açık anlattım. Artık bu salona beni ziyarete bile gelmeyeceksin. Kovuyor musun beni şimdi yani? Koruyorum diyeyim. Boks konusunda halan haklıymış. Bugüne kadar öfkeni atarsın diye müsaade etmiştim ama gün geçtikçe çığırından çıkıyorsun Kerem. Okuluna gidip kendine başka bir yol çizmenin zamanı geldi artık. Beni tanımıyorsun bile abi. Bir kere bile boks yaparken izlemedin ki beni. Dikkatimi çekememişsin demek ki. Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Dert değil biliyor musun? Ben kendimi gösterebileceğim başka bir salon bulurum. Bu biraz zor Kerem. Bundan böyle ancak Luna Park'taki boks makinesine yumruk atabilirsin. Bu da ben izin verdiğim sürece. Tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun. Sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin. Ortama baktım, tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun. Sandığın aşkla hep bir tokat var.